Seorang sopir truk dipecat setelah nekat membuat konten sinematik tanpa izin pemilik di bibir pantai. Aksi konyol itu berakhir petaka. Truk amblas di pasir, sebagian badan terendam air laut, dan harus dievakuasi menggunakan beko. Tak cukup sampai di situ, sopir juga terlihat mencopot sendiri berbagai variasi modifikasi truk sebelum akhirnya dipecat. Menurut kalian, apakah hukuman ini sudah setimpal? Yuk, tulis pendapatmu di kolom komentar. Kapan tayo mo beko dong?